أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef yiwen n usentel neɣ ɣef yiwen n sujet yeqqnen ɣer wayen umi isemma Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu rriba. Rriba yebder-it-id Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧalla di Lqur'an di sin iberdan. Yenna-d: "ذروا ما بقي من الربا." Di laya yellan di surat Lbaqara. Laya tis snat, yenna-d: "لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة." Yefka-yaɣ-id akkagi kra les flashs, d acu d lmeɛna n rriba, yenna-d: "أضعافا مضاعفة." Walakin le sujet-agi yewseɛ aṭas. Wa yeskanti kibar lbaḥitin wa kibar lɛulama, imusnawen imeqqranen ḥebsen deg le sujet yecban wagi, i yellan très important. Asujet-agi n rriba d lmewḍuɛ yellan baliɣ al-ahammiya. Rriba بإجماع المسلمين, yeɛni بالاتفاق, wa iban-d s tehri, sawa deg wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ deg wawal n Nnbi, neɣ deg liǧmaɛ n imusnawen, neɣ imnuda ineslem, belli d leḥram. Walakin d acu d lickal i d-yeggran abeɛda di lweqt-agi deg nettidir tura, d acu-t rriba? Rriba في عمومه, en général, nemtafaq akk belli d leḥram. Mais صوره, amek rriba-agi, dagi d tamsalt ideg mazal ur wwiḍen ara ɣur-s waṭas n lɛulama akk di ddunit. Wa ḥṣan akk les économistes imeqqranen akk, yeɛni wid iqeddcen di tdamsa neɣ lɛulama-agi n l'économie, d wid même ẓran belli rriba yetthuddu, rriba ur d-yettawi ara ayen yelhan. Ur d-yettawi ara ayen yelhan, ama i tmura, ama i les personnes. Walakinnahu ggugmen zdat d acu-t rriba di lweqt-agi. Yeqqen ɣer yidrimen neɣ yeqqen ɣer ssila. Nekkini, d'après d ayen qeṣṣreɣ, par exemple, iḍelli, qeṣṣreɣ iḍelli deg yiḍ kra les jeunes, wid i d-iposin, par exemple, la question ɣef l'ANSEJ, ɣef l'ANGEM, akk lecɣal yecban wigi. Ɣef les crédits bancaires, xaṭer ayagi yetmden bac ad nehder tidet, di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم ur llin ara i wakken ad d-nini ḥlal neɣ ḥram. Walakin d acu xedmen kra n yimnuda neɣ kra n lmujtahidin, xedmen lqiyas. Xedmen ayen umi neqqar lqiyas ɣef wayen yellan di lɛehd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i yellan abeɛda ddheb akked lfeṭṭa. Tura nekkini bḍiɣ tusentel-agi ɣef tlata les sujets. Ma yessaweḍ Ṛebbi, ad d-nemmeslay fell-as ɣef tlata n ddurus. Amezwaru, حكم القروض الشخصية. Acu d lquruḍ ccexṣiyya-agi? Akridi neɣ areṭṭal personnel. Ad ruḥeɣ ɣer Ccix Meqqran, ad ruḥeɣ ɣer Si Ṭaher, i yi-d-yerḍel iṣurdiyen neɣ i yi-d-yerḍel taɣawsa, d idrimen neɣ d ayen nniḍen. Wagi tura di l'économie n tura qqaren-as lquruḍ listihlakiya, les crédits de consommation. Akka a Ccix. Tis snat, d acu i d lḥukm n win ara d-yerḍlen, ama ɣer la banque, ama ɣer umdan, i wakken ad yaɣ axxam. Dagi yesɛa sin wudmawen. Ilaq ad neḥṣu yesɛa sin wudmawen. Udem amezwaru, ma yella k-d-yettunefk akken iṣurdiyen i k-d-fkeɣ d l'espèce ar ufus-ik, neɣ ad ten-id-versiɣ ɣer lkunt-ik. Udem wis sin, ma d agella kecmeɣ d alemmas gar-ak akked lpromoteur-nni, neɣ win izzenzayen akken ixxamen. Dagi daɣen yesɛa مجموعة من الأحكام, ad d-nemmeslay fell-asent بإذن الله تعالى. Tis tlata i d-yerran d taneggarut i yellan d lquruḍ-agi neɣ d ikridiyen-agi, d areṭṭal i wakken ad d-aɣeɣ takeṛṛust, i wakken ad d-aɣeɣ portable, i wakken ad d-aɣeɣ, ẓriɣ ara, lḥaǧa-agi n lkamaliyat, lḥaǧa n lkamaliyat, lḥaǧa s ara zuxxeɣ, lḥaǧa ur telli wara min l'essentiel tudert, ad ruḥeɣ ad d-reḍleɣ iṣurdiyen, ama d l'espèce, ama d lwisaṭa i d-ikecmen. Dagi ad d-nekcem deg yiwen n lmuḍuɛ nniḍen. Yennulfa-d tineggura-agi d lbayɛ bi taqsiṭ, lkridi-agi facilité. Tura, lquruḍ ccexṣiyya-agi, nenna-d, bon, i tazwara, ad nemsefhem belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d belli الضرورة تبيح المحظور. Ticki bnadem ikcem deg lmaḍerra, yekcem deg ḍḍarura lquswa, d ayen ur yesɛi ara akk lḥal nniḍen, d ayen kan i yellan dinna. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala abaḥa ɛanhu tilka lmes'ala. Sidi Ṛebbi yessuref-as neɣ isemmeḥ-as i wakken ad iruḥ ɣer rriba, neɣ ad iruḥ ɣer rrecwa, neɣ ad, fehmi-d, ma bnadem d rrecwa neɣ d rriba, ticki dayen ulac lḥal nniḍen, ur yelli wara deg wul-is belli netta ad yexdem rriba, ur yeqsid ara, d nniya neɣ d lqesd. Wis sin, tbeddel, mačči tbeddel, tma yewweḍ ar lweqt anda ulac lḥal nniḍen, akken i neɣ ad temmteḍ. Am wakken i d-nenna deg lmakulat, ma yella yiwen yečča aksum uḥelluf, akramakum Allah. Ticki d ḍḍarura, ur yelli s wacu ara yečč, ad yemmet di laẓ, ad yečč aḥelluf, y a pas de problème. Ad yemmet di ccyaḍ, ad isew ccrab, y a pas de problème. Ulac lḥal nniḍen. Ad yečč lǧifa, y a pas de problème. Ad isew idammen, y a pas de problème. Walakin, ilaq ad tili ḍḍarura. Ticki deg lisaɛ bnadem dinna, rruxṣa-yagi-na, am wakken ara d-tiniḍ tayammum ar luḍu. Ticki ulac aman, iǧuz-as tayammum, ticki llan waman, dayen, rruxṣa-nni, l'occasion i k-yefka Sidi Ṛebbi, dayen, ur tesɛi ara azal, ur tesɛi ara lmeɛna. Lquruḍ-agi n tura ccexṣiyya, ɛibara tesɛa aṭas, am wakken ara d-iniɣ tura, lfuqaha dagi d acu d-nnan, العبرة بحقيقة الأمور وليس بالألفاظ. D acu d العبرة بحقيقة الأمور وليس بالألفاظ؟ Tura, mi ara ruḥeɣ ɣer la banque ad d-reḍleɣ idrimen. Ad ruḥeɣ ɣer la banque, neɣ ad ruḥeɣ ɣer lmu'assasat-agi ireṭṭlen iṣurdiyen, i wakken i yi-d-reḍlen idrimen, d'une manière neɣ d'une autre. Yeɛni, i ten-id-fken d idrimen, neɣ i ten-id-versin ar lkunt-inu, ad ten-id-jebdeɣ, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ yes-sen d acu i ttnadiɣ, neɣ ad xellṣen direct s yidrimen, nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ sselɛa. Dagi tura, yebḍa-t Sidi Ṛebbi ɣef sin wudmawen ccɣel-agi mbeɛd. D acu tura ma yella ḥukm rriba anda i yezmer ad d-yili? Yezmer ad d-yili ma yella lmal muqabil lmal, adrim ar wedrim, i d-reḍleḍ idrimen, ad ak-id-rreɣ idrimen bezziyada. Winna d rriba. Walakin ur yelli wara rriba muqabil ssilaɛ u lxadamat. Tura mi ara ruḥ ad d-aɣeɣ takeṛṛust, neɣ ruḥ ad aɣeɣ axxam, neɣ ruḥ ad aɣeɣ taḥanut, reḍleɣ-d iṣurdiyen, mačči di l'espèce, yettma d la banque-nni i ixellṣen bab n uxxam-nni, nekkini tezzenz-iyi-t-id par facilité, ɣef 7 snin, neɣ ɣef 10 snin, neɣ 30 sna, neɣ ma yehemc, ma yella lɛibra teqqen ɣer facilité-nni, axaṭer axxam umelyaṛ, ay t-id-tezzenz ɣef 30 sna, d lekdeb ad s-rreɣ amelyaṛ, d lekdeb, ur d-yewwi ara, ur d-yewwi ara ad s-rreɣ amelyaṛ, axaṭer-nni akk di le monde entier, akk idrimen n le monde ttdivaluyen mɛa lweqt, ur steqerren ara. Yeɛni, mačči am zik di lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella ddinar wa ddirham, nmeslay-d fell-as yakan, belli llan yidrimen n ddheb, isem-is ddinar, llan Ṛṛuman, après tekcem-d ar Waɛraben, yella ddirham neɣ lwariq, i s-isemma Lqur'an, i yellan d lfeṭṭa. D idrimen ttwaṣenɛen s lfeṭṭa. Ɣir hna kan, llant kra n tmura teqqen la monnaie-ines, la valeur iṣurdiyen-is, ar réserve i tesɛa n ddheb. Dinna d yesɛa lqiyas. Mi asmi tewweḍ, par exemple, tmurt n Marikan, tekkes idrimen-is, tessipari idrimen-is ɣef ddheb, teqqen-iten ar l'économie, dinna nekcem deg lmuḍuɛ nniḍen. Tura d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Ma yella nekkini ruḥeɣ uɣeɣ-d axxam-agi par facilité ar la banque, neɣ ar lmu'assasat-agi iṣurdiyen, les entreprises-agi, neɣ ruḥeɣ ar promoteur direct, ur ɛeddaɣ ara s la banque, ruḥeɣ ar win iznuzuyen ixxamen, izenz-iyi-t-id, yenna-yi-d: "A monsieur, axxam-agi-na ixeddem 700 melyun, nekk i k-t-id-zenzeɣ par facilité, akka 10 snin, i yi-d-terreḍ amelyaṛ." Ilaq ad yili bil ittifaq, dagi tazwara. Dagi, lɛibra bi ḥaqiqat l-amr. Umbeɛd, lalfaḍ-nni ur sɛint ara lmeɛna. Amek ur sɛint ara? Mi ara k-id-iniɣ, par exemple, ad k-id-zzenzeɣ axxam-agi-na s rriba. Ad k-id-zzenzeɣ axxam s rriba. Ma yella mačči d rriba, mbeɛd ṣṣura-nni-ines, xas d llafḍ, d awal, nniɣ-d d rriba, ur yelli ara d rriba en réalité. Am wakken ad d-besṭeɣ lmital, am wakken ara d-iniɣ, tagi-na, akramakumullah, d taqerɛet n ccrab, d taqerɛet n ccrab. Ad ssurgeɣ ɣer daxel-is aman. Dayen, tirad, ulac deg ccrab. Ad ssurgeɣ ɣer daxel-is aman, aman d leḥlal. Ad rreɣ ɣer ɣur-s lgazuz, le jus, lqahwa, latay. D taqerɛet n ccrab, mi ḥlal. Xas ad k-d-iniɣ tagi d taqerɛet n ccrab, mi d ṣṣura-nni kan i yellan n ccrab. Ar daxel, yettwasqeṭ leḥram, ur yelli ara leḥram. Ad suɣ aman neɣ lqahwa deg tqerɛet n ccrab, neɣ deg upaki n ddexxan, neɣ deg tqerɛet n waman, ma yehemc. Lmuhim d acu-tt ṣṣura-nni. D acu yellan ar daxel? Llub, efk-iyi-d llub. Nekkni, malheureusement, aytmaten, aṭas deg-neɣ i yeɣlin deg les pièges yecban tigi. Aṭas. Ad yili, par exemple, ad yaf aman zdaxel n tqerɛet n ccrab, ad ten-yesseḥrem. Ur yelli ara d leḥram. Nefs ccay ɣef les crédits-agi umi neqqar lquruḍ ccexṣiyya, idrimen personnels. Tura ma nruḥ ɣer Ccix Meqqran, ad d-yerḍel d iṣurdiyen, après ad d-rreɣ bi zzyada, d adrim muqabil adrim, dinna nekcem deg rriba. Tfeḍḍel a Ccix. Maɛlic, ad nkemmel fell-as, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, aytmaten, nniɣ-d ma yella lmal muqabil lmal, adrim contre adrim. Yeɛni, ma yella i d-treḍleḍ idrimen, neɣ ddheb d lfeṭṭa, wayen iqqnen ar ɣur-sen, i ten-id-terreḍ, ad k-ten-id-rreɣ bezzyada. Treḍleḍ-iyi-d 1 melyun, wala 10 imelyan, terreḍ-iyi-d 2 imelyan, neɣ terreḍ-iyi-d 1 000 100 frank. 1 melyun akked 1 dinar. Yerna ad yekcem di rriba. Ma yella akkagi, بهذه الصورة, d rriba. Ma yella neɣ ak-tzenzi taqerɛet-agi n waman, ad ruḥeɣ tura ɣer la supérette, taqerɛet-agi ad tnuzu 30 dinar. Ad s-iniɣ, ad k-tt-id-xellṣeɣ akkagi, par exemple, akka 10 yyam, ad k-iniɣ ad k-tt-id-fkeɣ akka 10 yyam, ad k-fkeɣ 5000. Mačči 3000. Neɣ 6000. Ma yella, yella littifaq. Mtafaqeɣ nekk d bu supérette, tagi i tt-id-izenz par facilité, axaṭer ad s-ṭṭfeɣ iṣurdiyen-is, combien de mois, neɣ de semaines, neɣ d ayen yebɣun yili, tura dagina, ur yelli ara ṣṣura min ṣuwar rriba. Yeɛni, ma yella nniya-inu akked nniya-ines, lfa'ida-nni, mableɣ lfa'ida, les intérêts-nni, muqabil tteqsiṭ-nni, yeǧuz. Yeɛni, a ccix? Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Voilà. Dagini, lqaɛida acu d-teqqar? Teqqar-d ma yella d adrim muqabil adrim, dinna yella rriba. Ma yi-d-treḍleḍ 1 melyun, azekka k-id-rreɣ d 1 melyun, 1 dinar neɣ plus. Dinna yekcem rriba. Ma k-id-iniɣ zenz-iyi taqerɛet-agi n waman, teswa 30 dinar. akka kra n wussan, ad k-d-rreɣ zzyada. Bil ittifaq, yettma d idrimen muqabil ssilɛa. Ad k-yeɛqed lbayɛ, lbayɛ bi teqsiṭ. Am akken ad ruḥeɣ ar wigad i ixeddmen immeuble neɣ électroménager, llan wid ixeddmen vente par facilité. Climatiseur yeswa 6 milyunen, akken ad k-t-zzenzeɣ ɣef une année, tefkiḍ deg-s 18 milyun. Ṣṣura-nni, ǧewzen-tt akk imusnawen, axaṭer, ayɣer? D idrimen muqabil ssilɛa. Adrim ar sselɛa, ad d-aɣeɣ asufaj, ad d-aɣeɣ takeṛṛust, ad d-aɣeɣ sselɛa, ur telli ara d adrim. Ad k-yeɛfu Rebbi. Dagi ad tekcem di lfayda. Wa nemsam ɣef yiwet n tenqiḍt, mi ara d-nini lfayda di taɛrabt, lfawaid akked l'arbaḥ, ça fait deux. Lfawaid d idrimen ara d-yasen mebla leɛtab, mebla ma tḥerkeḍ. Am wakken ara d-iniɣ yiwen yesɛa tant de milliards deg uxxam, yesɛa iṣurdiyen, iwerret-d ɣef baba-s neɣ iwerret-d ɣef jeddi-s, neɣ iḥella-ten-id s tidi-ines, yesɛa amelyar deg uxxam, d acu i ixeddem wagi-nni s kra n yiṣurdiyen? Ad d-iruḥ yiwen, ad s-fkeɣ 20 milyun neɣ 40 milyun, i ten-id-yerr bzyada. Adrim muqabil adrim. Adrim contre adrim. Aql-ak-id reḍleɣ 100 milyun ad txedmeḍ taḥanut dihinna, akka aseggas i d-terreḍ 120 milyun neɣ 130 milyun neɣ 100 milyun u un dinar. Ma yehmec akk yettma mebla lfayda. Winna ad yuɣal d leḥram. Winna ad yuɣal d rriba. Axaṭer wagi-nni ixeddem ay s kra iṣurdiyen muqabil iṣurdiyen. Ma yella d iguraǧ i yesɛa, d ixxamen i yesɛa, d tikeryas i yesɛa, yessekraw ssilɛa, yeznuzuy ssilɛa-nni-ines par facilité, xas ma yella takeṛṛust-nni teswa 200 milyun, ad tt-id-taɣeḍ ɣef 5 snin, ad tt-txellṣeḍ 250 milyun neɣ 300 milyun, ur yelli ara deg-s rriba. Parce que d acu-tt? Adrim muqabil ssilɛa. Ur yelli ara d adrim muqabil adrim. L'arbaḥ am akka xedment les banques-agi-nni islamiques. Biḥemdillahi taɛala tura, même di tmurt-nneɣ, la BNA, la BEA, la BADR, la CNAD, skecmen-d ayen umi qqaren la finance islamique. D acu txeddem? Iṣurdiyen-nni umi neqqar akken yakan, deg les banques, les classiques, les intérêts, teqqar-asen l'arbaḥ. L'arbaḥ di ddin yeǧuz, parce que d l'investissement. U l'investissement-agi yesɛa ccerṭ. Tura mi ara nruḥ ɣer la banque, la BNA, neɣ la BEA, atan xedmen d la finance islamique, ad s-iniɣ bɣiɣ ad fetḥeɣ le compte islamique. Mačči meɛna-s sans intérêt, ad serseɣ 100 milyun, akka aseggas ad d-ffɣeɣ 100 milyun. Non. Ad k-inin, yella wayen umi qqaren le compte d'investissement islamique. Di Rebbi tserseḍ amelyun, sin, xemsa, 10, ayen tesɛiḍ. Ad tserseḍ la somme d'argent dinna, déjà testenyiḍ le contrat yid-sen, belli aql-ak ad tinvestiḍ iṣurdiyen-nni yid-sen. Wagi di ddin qqaren-as lmuḍaraba. D acu d lmuḍaraba? Yettili ṣaḥib lmal wa ṣaḥib lxibra. D acu d ṣaḥib lmal? Bab n udrim, yella win yeɣran. Am akka ara d-iniɣ nekkini ur ɣriɣ ara. Ur ɣriɣ ara. Yella yiwen deg walbeɛḍ les jeunes-agi yellan gar-aneɣ, yeɣra l'économie, yeɣra le commerce, yefka-yas Rebbi deg wallaɣ-is. Yeɣra, yeɛteb. Yesɛa les projets, yesɛa ad d-iṣubi taddart, neɣ ad d-iṣubi tamurt, neɣ ad d-iṣubi timura, le monde entier. Ur yesɛi ara meskin le fonds s wacu ara yebdu lxedma, s wacu ara d-ikriyi le projet-nni, s ara yessexdem ilemẓiyen nniḍen, ad ikkes chômage, acḥal n twaculin ara iɛacen dinna. Nekkini ad s-fkeɣ iṣurdiyen, netta ad d-yefk l'expérience-nni-ines neɣ leqraya-nni-ines, ad necrek lxedma. Xaṭer Rebbi ǧella ǧalaluhu yefka azal i wallaɣ, yefka azal i leqraya, yefka-yas azal meqqar. Xaṭer win yeɣran, yefka-yas Rebbi lɛalamin lqadasa, yefka-yas Rebbi lɛalamin lmakana. Nekkini ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara ad jiriɣ le commerce ameqqran, ur ssineɣ ara ad jiriɣ d acu i d l'importation, et cetera. Donc, ad s-fkeɣ iṣurdiyen netta ad yexdem, ad nefreq akked-s. Wagi, akka i xeddmen tura, en réalité, les banques islamiques. Yeɛni deg-s ur yelli ḥetta ḥedd. Aṭas i yeqqaren zeɛma comme quoi atan d rriba, mais بصورة أخرى. Rriba très claire. Rriba atan nezmer ad t-id-nlexxeṣ d idrimen muqabil iṣurdiyen. Nezmer ad s-d-nexdem résumé, adrim ar wedrim. Ad k-id-fkeɣ iṣurdiyen d rriba. Sawa d l'espèce akka ɣer ufus-ik, sawa d le versement ar lkunt-inek s lmefhum n teswiɛt-agi. Wagi-nni tura, aytmaten, d ayen yeɛnan lquruḍ, nenna-d yebḍa ɣef tlata yeḥricen. Nenna-d lquruḍ ccexṣiyya, neɣ les crédits-agi de consommation, llan les crédits-agi n tiɣin n wexxam, ma yella ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ axxam, et surtout ma yella ruḥeɣ ar wayen umi neqqar rriba, ma yella ruḥeɣ, ilaq ad tili di ḍarura, awal-iw, ulac lbadil, la finance islamique-agi, par exemple. Tis tnayen, ur zmireɣ ara ad kruɣ. Tis tlata, ur sɛiɣ ara anda ara sdergeɣ arraw-iw, ad gneɣ deg ubrid. Dinna, yettsemma ḍḍarura tubiḥ lmeḥḍur. Neɣ dagi, amek i s-qqaren kra n lfuqaha, الضرورة تقدر بقدرها. Ur zmireɣ ara nekk ad s-d-ftuɣ i ccix meqqren, ad s-d-ftuɣ i yisi. D netta ara d-iftun i yiman-is di temsalt-agi, netta, parce que nekkin ur ẓriɣ ara liḥala-s. Ma ẓriɣ liḥala-s, ahat ur tt-fehmeɣ ara akken i tt-ifhem netta. Donc, maca bnadem d ayen yewweḍ ar lqaɛa, ad yeggan deg ubrid, ur yesɛi wara lma'wa n lmucerradin-agi, ad k-iniɣ, yeɛni, d tin nnif u lexṣar. Non. Di temsal-agi, ddin-nneɣ d win yessashlen lecɣal. Ṛebbi subḥanahu mačči d win yettɛeddiben lɛibad-is, ama di ddunit, ama di laxert. Di lweqt, yegra-d lbab wis sin, ayen yeɛnan tikeryas-agi neɣ lkamaliyat-agi, win ara d-ireḍlen, ad yaɣ tilifun, ad d-yerḍel i wakken ad yaɣ, ẓriɣ, ad yaɣ ajardin, ad yexdem la piscine, kamaliyat, ḥaǧa tebɛed, ḥaǧa ur telli ara ad iruḥ ad tt-id-yerḍel s rriba neɣ akken nniḍen. Dagi-nni ad tt-id-nemmeslay s yir-as n tlata nniḍen, ma yeḥya-ɣ Sidi Ṛebbi. Ad Ṛebbi ad ɣ-yesken iberdan qbel ad ɣ-faten, وأن يفقهنا في ديننا, ad ɣ-yessefhem, ncallah, Sidi Ṛebbi di ddin-nneɣ, ما جهلنا منه وما علمنا, u ad ɣ-yeǧǧ Ṛebbi, ncallah, d wid yettnadin ɣef tmussni, d wid yettnadin ɣef lefhama, d wid yettnadin ad xedmen ddin-nsen akken i d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, la ɣir. آمين، والحمد لله رب العالمين.